Kei runga i ngā hōngere pouaka whakaata o Hapāni i tēnei wā tētahi pānui hokohoko e whakanui ana i te inu e kīia nei ko Coke Zero. Engari kei te puku te rae o Ngāti Toa i taua pānui hokohoko rā, kei a Heta Gardner ngā whakamārama. He takakino i te mana o te haka, he kaupapa pai rānei hei hoko inu? Koina te pātai e rērere ana i te takiwā, i te putanga o tēnei pānui e whakatairanga ana i te inu waireka nei. Kei te haka ētahi tāne, kei te kanikani ētahi wahine nō Hapanī i ō rātou taha. E tino pouri taku ngākau me kī e kite atu ki tētehi kaupapa anō me kī Kei ngā tangata katoa huri noa te motu i roto i ā mātou nei taonga tuku iho o ngā mātua tūpuna. Ko tētahi o ngā take e pukuriri ana a Ngāti Toa, kāore ngā rangatira o Coca-Cola i whai wāhi ki te kōrero ki te iwi nā rātou tēnei haka. He taonga e tuku iho mai ki a mātou, me kī mai ngā tūpuna ki a mātou, kāore me kī ki a rātou ngā uri E huri noa te motu. Ehara tēnei i te wā tuatahi kua puku te rae o te ao Māori i te whakamahinga o te haka i roto i ngā kaupapa hokohoko. Ci vuole una bella grinta per essere mamme oggi. Ahakoa tērā, e kore tonu a Ngāti Toa e whakaae. I ngā haina mana hei kanikani ā mātou nei taonga, a haka rānei, i roto i te pouaka whakaata. A kare pai tērā. Hei tā Coke Zero ehara te haka nei i te haka kamate kamate, nō reira kāore rātou mō te whai whakaaetanga i a Ngāti Toa. He tino kūare rātou. Kūare. E ai ki a Coke Zero nā ngā kaihaka i roto i te whakatairanga te haka i tito. Heta Gardiner, Te Karere.